Naideklara died on the spot ti 50 ket tallo ti tawen nga OFW a residente iti barangay Nagtupakan iti ili ti San Vicente kalpasan a nagsagaba ti nagduduma at tama ti bala iti bagina. Iti investigasyon ti pulisya naggapu ti biktima iti farm na a nagpakan ti taraken na manok. Idi paawi din a nakalugan ti motorsiklo pinaltupaltugan ti saan pa'y nabigbig a riding in tandem suspects iti diversion road apaset ti sitio Nagtupakan, Barangay Pudok iti ili ti San Vicente. Dati biktima, yung right lang jay official result na ito ti forensic unit tayo nga jay tayo napantay jay punerarya. Nakita tayo nga kasla inem ti tama na. Basar ka na ti na pido tayo nga empty shells. At ti kalibre 45 at dali mga napidot tayo. Napidot ti forensic unit. Mapapati ngayon sigida naglibas ken nagturong dagiti suspect iti direksyon nga agpapudok sur iti metlaeng na sa unga ili kalpasan ti krimen. Aminado ti pulisya a marigatan damang bigbig ti kinasya singno dagiti suspect gaputa naka-helmet dagitoy. Nagbabacktrack tayo dagiti CCTV ket narigat nga mabigbig dagiti suspect na naka-helmet da naka-full face mask. Ken inusalta nga motorcycle sir awan nanti plate number. Sumagmamano ka dagiti ang gulungan adali na motibo ket iti land dispute saan na nabayadan nga utang ken saan na panagkikinaawatan ti agpapamilya. Nupay kasta iti panakisarsarita da iti pamilya ti biktima kuna iti pulisya nga awan pay iti natibkera pangrugyanan da iti investigasyon kadagitoy agundaway. Ginunoyak man kadagiti kalugran no muyo may panggap kadagiti pasamag nga dito. Pakamonda kam lang no adda mangilibten nga ni tapno iti panagasolbar dito nga insidente. Pinadas ti news team nga alaen ti reaksyon ti asawa ti biktima mainaig iti pasamak ngem nagkedked pay laing daytoy a nagpa-interview. Mark Magdirila, Balitang Solid North.